terus tanah itu ora tanah anu loh, ora tanah atas loh. Jadi cek ngeprul. Wah, tapi ini duduk tanah ini watu-watu cadas gamping ngono loh. Apa sih gamping itu? Kalau bahasa Indonesianya itu ya gamping, yang buat semen itu loh, Lur. Yang batunya warna putih gitu loh. Kayak ada yang manggil-manggil loh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Tanya aku rada merinding dek kene lur. Ah, moga-moga ana apa-apa lah. Udah merinding aku. Hutannya hutan piye nen. Bismillahirrahmanirrahim. Punten amit. Yang penting ora ganggu.